Fi'n more excited. Ti mor excited. Fi'n cael ei Eleri Siôn. On that note, Eleri Siôn, croeso. Helo. Helo. Sut i chi? Da iawn, ti'n iawn? Gwrdd ych Fi dda iawn. Ti'n iawn? I've been waiting nearly 50 programmes for you. Come on, Derek. Eistedd lawr. Croeso i'r pub. Ti'n licio'n pad bach ni, oed? Ydw. Bwrdd snwcer, bydde neis hynna It would be nice, or a foosball. A little bar. Bar bach yn y Little gornel. bar would be nice. No, Cocktails. see, I've been saying this for a few weeks now. This needs to happen. Make it happen, please, everybody upstairs. Right, wyt ti'n dod o Abereiron, ond ble wyt ti'n byw nawr? Wi nawr yn byw yn y Bari. Ti'n ôl yn y bari? Ydw o'r diwedd. Ar ôl treulio 2 flynedd lan yn yr Amwythig. Ie, ni'n meddwl bod ti'n byw yn Ie, a wedyn sy'n i ddod nôl. Shrewsbury. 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 Sut mae Abereiron yn wahanol neu'n debyg i'r Bari? Wel, nes i symud i'r Bari achos o'n i yn methu'r môr. Wedi cael yng ngodi 2 filltir o Abereiron lle o'n i'n gyfarwydd a just, tir agored a gwynt y môr ac o'n i eisiau yna eto yn y mywyd i. A dyna pam nes i fynd i'r Bari. Nes i fynd i Benarth a gofynes i'r estate agent os allan ni prynu tŷ, os dyn nhw di, lle allan ni weld y môr, gwyntw'r môr, neu clywed. Quintos, Ie. clywed, ie. Neu clywed y môr. Ac o'n i wedi ffindio tŷ, ond o'n i ddim yn gallu fforddio fe. A wedyn nhw tri ar Bari. A nes i fynd, Bari? O, na. Ond pan nes i draw Very i'r nice. Bari, lawr i'r nap yn y Bari, ffantastig. Nice. Miss Eleri Siôn, ti wedi bod yn gweithio ar raglenni teledu radio ers blynyddoedd? O reit, llai o'r blynyddoedd, oce. Ages. Na, what I mean, she Years and started years young, and years. ti'n gweld? Yes. Faint oedd dy oed i pan oedd ti'n dechrau fel busnes perfformio? Nes i ymddangos ar S4C am y tro cyntaf fel cantores pan o'n i'n 19. Waw. So, beth yw hwnna? Ti'n dal i ganu te? No, dim llawer nawr. Mae hyd yn oed Alfie fy ngrwt bach yn gweud, na mami, dim canu. Beth oedd ti'n hoffi fwyaf? Cyflwyniwr ar teledu, cyflwyniwr ar radio? Mae yna bethau da am y ddau, ond sy'n ni'n gorfod rhoi lan rhywbeth, dyn ni'n rhoi lan cyflwyno ar y teledu. Os mae well da fi cyflwyno ar y radio. Ie. O well gen ti radio? Ie, achos mae mwy o amser gyda ti. Wyt ti go iawn rwan? Wyt ti'n licio rygbi? Oedd ti'n chwarae rygbi? On. Na. Dechreuais i chwarae a Breiron. Beth yw'r position yn Gymraeg? Safle. Pa safle? O'n i wedi dechrau fy mywyd ar yr asgell. Yeah, on the way. Ti eisiau fi helpu fan hyn gyda'r Ie, please. safleoedd, oce. A wedyn nes i orffen yn safle cefnwraig. Ond drycha, pan nes i chwarae ngêm olau fel safle cefnwr, Ys ti torri dorri? pont yn ysgwyddi, am yr eildro. Ti ffili gweld broke a collarbone? Ie. Oh, no. Fan'na ma'n sticio Ie, allan. stico mas yna. Ooh. So nes i mynd, o, Tim Ragor. A, roedd ti'n mam nawr? Dwi'n fam. Caled, O, yndydi? ti ffili neud popeth. O'n i'n gwely panoswedd achos mae eisiau fi mynd i gwely gyda fe nawr i ddarllen stori o Thomas y Tank, ie? Oedd Alfie a hiccups yn gwely, so nes i weid, Alfie, bydda'n dawel, a wneith mam rhoi ofyn i ti. A wedyn wneith yna... Yeah, I'll frighten you. Bydd mam yn rhoi Ie. ofn i ti. A wedyn bydd yr Bydd yn hiccups stopio. yn diflannu. Wel, popeth yn dawel, a nes i mynd... Ba! Fela. A nath e cael gymryd y sioc. Nath e torri gwynt. Nath e... O, nath e... O, Alfie! A dechreuais i chwerthin, a nath e troi rownd a gweud, oh, mami, you make me funny. Now, I had an ex-girlfriend. Make me laugh. No joking. Now, we were about to do something that is to be worse than childbirth and parenting put together. No way! Amser Gwen yn geirfa. Yeah. Reita, Gwen yn geirfa. Eleri Siôn. Mae gen ti 20 eiliad i gyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg, iawn? Okay. Yn erbyn y nervous. cloc, ti'n barod? Paid y poeni. So you should be. Barod? Barod. Iawn. 1, 2, 3, coni off. Guest. Gwestai. Wedding. Prydas. To present. Cyflwyno. Reporter. Gohebu. Sports. Chwaraeon. Entertainment. Adloniant. Commentary. Sylwebu. To travel.
Teithio. Cottage. Bwthyn. To breakfast. To brecwast. To broadcast. To broadcast i gyflwyno. I darlledu. Company. Cwmni. Referee. Dyfarnwr. Oh, should we give her a point? You fluffed it. I for fluffed that, it. didn't I it? thought you said breakfast. Da iawn. A dwi wedi gwneud yn well na 14. Look, she was so competitive. You were very competitive. Right. No wonder you broke your collarbone. Crikey. Eleri Siôn, 12 pwynt. Da iawn ti. O, just. Lisa Gwilym. Un llai na Donna Edwards. Gyda Lisa O, gyda Gwilym. Lisa Gwilym. Lisa G. Dwi'n falch hwnna. Ti'n hapus? Mae Cymraeg Lisa Gwilym yn well na'n fi. Ti'n hapus gyda hwnna? Fi'n hapus iawn. Gwych. Wel, a pan dyn ni'n hapus beth dyn ni'n neud? Chwerthin. Which takes me to Wyn Evans, sydd heddiw yn chwerthin a chrio. Felly, Wyn Evans, a welwn chi ar ôl yr egwyl.